Manipur Story Babs ki Beer Singh amadi subscriber singbo ahanba maktada channel asigi maikai dagi nolokpu uchari. Ngasi so mayamna thoidok hindokna pambiriba pabung BK Panji mayumgi khujek dagi anawa wari ima muk puduna lakchari. Mayamgi damak mathang manong naina sandoknabagi damak miyamna kushinnanaba haiduna puduna lakchari. Phonogi sagol marum. Mamli tawbadagi hauna kanamata lambida chatpa udre. Magi sasan hui hogdong phawba phajin puchinduna thamnagre. Kondunga magi mi singadi ahingdagi hauna lamhangda ahing yarektuna phonona sagol tongduna lakpa ngaiduna laikre. Phonogi khungangdagi khungang mari manga laalaga laiba lambi hairap konba amagi uku makhada nong andringai da changduna kunduna lay. Phono magi sagol atangbi tongladuna mayumdagi khongsan ba hawkre. Lambida jiba amatta chatpa ude. Adabo phonogi mabukta chingnaba amadi adumak phawre. Phonona atangbi da tai. Ngasidi tangbi namin ana singuko aikhoi ni khudong kiba nangba soy. Aigi ituna nangbu phagadabagi haurang tawduna laikabani. Aduna niko aina nangbu chinyada chajik pijanaba udribda. Adugane horen lambida phatraba mising thengnarabadi thengnaba kausatgadabani thawai hingnaba yumtana chelokse. Atangbi bhap loina tai mangak nomi phana sangna khudup thaduna chelakle. Sagon lakpagi kudruk haiba makhol uku manungda hauna tarakle. Kondomna sagol lakle nang hororoi matagum uku mathakta thaurina sem saduna tingduna laikre. Madu khangching chinglaga sagongi makhongda pannaba sem sakrab. Sagol ado asum naksilakpagi makhol ado hen haurak. Kanna khudup thaduna chelamba atangbi khara tapthare. Phonona atangbida kari tawrabano wari tawri. Sagol adugi masada lambi aduda chatpagi aki tujungba amadi olakpa hore. Khara chatlaga chap leptuna laikre. Phono chawre. Atangbi khudong thiba nangani nungsa thiringaida nanang si tawribsu karino. Chalo unong yodaba yaroi. Majai bimada haidokrawa ngaktaba yaroi atangbi. Atangbi khara chenkhatchare. Uku manak yaushilakadori. Atangbi masada uku dubu landuna chatpagi aki tujung poklai. Chap lepi. Ure thauri ima tinglibado atangbina. Atangbina mangak hairaduna hauna. Sagolgi nahiduna kho. Sagoni mamitna yenglibado phonona munna yengi. Phonona ure. Atangbina yengliba maikai aduda. Urai thauri mataduna lairibado. Oh, aigi atangbina thauri siwlin asang boira winning lamale. Atangbi nangna kiribasidi aina khangdabanidana. Sese sachese. Khurji paidana ching. Phonona thauri dubu lokthokki haina. Taduna lairiba thauri dugi manakta changnabo hane. Atangbina kanna yale. Atangbi bu thanamduna phono changba hore. Atangbi leptuna leho. Phono na thauri du makhutna pairaga lakhat ke hek pairuda khangthang thangalaga yetkhat pa hore. Pan chongthore. Mamai mamit phimuni yasinba tare ni paradu phono bu mi ani changduna namsinduna tham. Atai taruk aduna sagol adu thauri mari mangana uru laina kuchin chenduna phana bu hone. Sagol adu hai singlaba sarai sara khangba atangbi. Phonona atangbida miyo singadabu kaukhatnabagidamak koilaulo. Sagol adabu punnabu hone nanthokpaga punbaga. Sagolna chongbaga kaubaga ningthina punba sungam ngamde. Atangbina phonobu namsinduna thamliba tamna hochinduna kauna bu hone. Adabu mathong maram khangdana pakyeti sinkhrabanina phonogi manak tamna
ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯕ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯪꯆꯣꯡꯗ ꯆꯣꯡꯉꯤ ꯈꯨꯗꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯣꯡ ꯎꯆꯤꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞꯇꯣꯏ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯏꯟꯊꯨꯕꯒ ꯐꯣꯅꯣꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯐꯣꯅꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯐꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯐꯣꯅꯣꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯅꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯧꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯐꯣꯅꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯗ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯅꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯂꯥꯟꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯅꯥꯅꯤ ꯈꯪꯅꯗꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯕꯗ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯂꯕ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯊꯥꯡ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯡ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯗ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯤ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯖꯕꯤ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯥꯎꯊꯩ ꯀꯣꯟꯗꯨꯝ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯦꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯈꯨꯟꯗꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯠꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯕ ꯆꯪꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯍꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯏ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯊꯥꯡꯅ ꯈꯪꯊꯤꯟ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥꯏꯗ ꯐꯣꯅꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯦꯠꯁꯟꯅꯕ ꯐꯣꯅꯣꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯃꯐꯥꯏꯒꯟ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯃꯊꯪ ꯅꯦꯠꯄꯒ ꯀꯥꯎꯕꯒ ꯇꯧꯕꯗ ꯄꯗ꯭ꯔꯥꯛ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ 시름 나름 떡나 이나 웅앙앙크레 자가도 소록 마타이 러북 사고나 까오버기 이따나 ꯉꯛ상ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯅꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯎꯞꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧ ꯎꯍꯧꯔꯝꯗꯦ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡ ꯑꯇꯥꯡꯕꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯣꯡꯉꯥꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯛꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯏ ꯇꯩꯔꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯐꯣꯅꯣꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯤꯞꯍꯜꯂꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯡ 3-4 ꯀꯥꯟꯅꯔꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯔꯛ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ 2-3 ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯧꯔꯦ ꯃꯅꯥꯏ 2-3 ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯅꯕ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯐꯣꯅꯣ 마기 사골가 꼬농다 라까니 하이드나 옴랑랑리 마자이비마디 아레이비다 게 먹드나 히에나 삭수 파자나 와칼 몬다 농아이나 포노부 nga이드나 레이자리 포노기 싸나나바 탁나나바 레이나나바까 생독바 깐톡바 마나이 마얌나 깐나 호나리 야상마다 헥헥 통라바니 여러키로이 하이드나 nga이나 와리 사네 नुमित तासिलगले फोनो लाक्ट्रे मजाइबे मना मपाबुंग हंगतुना मनाई सगोल तोंब अनि थादना फोनोबु लमखांग पनब खोटप यावब्रा येंगनबगिदमक थाहनख्रे नुमित पुंगता तारे सगोल लाक्ट्रे मजाइबे मा वखल मोवन खले अहेगी थाजबा मंगोंद बिख्रे फोनोगी वाखल फिरे ऐंगोंद थाजब पिरमले महाक्ति हाइदोखिबवा काइदन चटबनी करी तौरी बजानो मखोइगी इमा पाबुंगदो अना अयेक यावरबजाला
Natraga Khungangi isung imanabi kanana Phonobu magi oinaba Khonongda amuk hana chatpa yaroi haina Athingba thamkraba zala Matam kuina unadrabadi hekta kauthoi hai Hanadi kuire unadaba Adubu chatlamdagi numitki numidangda Mana nungsina tambiramba khudoldo Hauziksu Aigi laibak Aigi khazai ani Pamuzana Taithok nanthok sadri Napa oibagi thamoi Phazaba ahenba kana ama uraga Mayungi taloi phawba kaukthokpa ngami hainaribani Adunabu napa oibasingna atombi thinaribani As Aisibu khalai khangde khalaide khangde Masina amok Apapatagi wa oirani Mazaibe ma Konongi awanga mathola dubu kaduna Phamduna laikre Phunogi lambida mamai onduna Mamlaba numidang aduda Pukning laitapam khangdana Yengduna laijari Masagi matawda Mama Maharani su Kari tawgadabano khangdri Mamana machana pigi mapukning Nungai naba themjinje Ibema Masu khudong sadaba ma leiramgani Pau lawba sakibadu Horen thenglabasu thengna lakani Makhoi halaklaga khanglani Lao nangi gada sanglaga wari sarisi Raskanya Maharani ga Mazaibe magi kada Changduna phaminare Ningthoksu pukning laitadre Kari karamba khudong thiba nanglaba jano Khanduna wakhal nungai tana laikre Somdana Konungdagi pau lawba chatkiba Manai anidu Phunogi yumda yaure Phunogi khudong thibagi I pau loinamak wari khudimak kupna sanare Phunoda marik chumna pau dubu lihallam Mamai mamit khumjinba Mi taret nipal longge Khara theklap tobo uku hapa adugi makhadagi chungthoraklaga aibo Phajinduna thamlaga ai atangbi punduna Punama thaurang tawe Khongda thangna thillaga Sawoli masada leba Thangpham sing asi loina muk tengbiu Lebak sida aigi Sagol munduna lauge khanma mi Kharadi leire Mi sing adugi mamai hangtoknaba Aina yengnaba Mamai da kupa phidu hanglubani Khangaude Thangna khong asida thilakpani Makhoi haujiksu Chatpa ngamlamgani thajade Uku manak aduda Taduna leiramkhibasu yai Atang mina kaubaga netpaga tawbada Makhoi loina Mamai mamit Ina pungangang haurabani Aina yum yawnaba halaurage Isasi Makhoi ni namsinmagi puktek teke haidana Atang bingi nanganda Upak upaga Yum yarakpani Manai singna Hidak langthak tawduna Phajana Asokpadubu phananaba honabiri Haujikte nungsa thiningai oidre Ada phono ningthina leinaba tawrako Pau si ningthauda pidrabadi Maharani madi Mazaibe ma leifam chapam khanglamlaroi Aikhoi yamna thuna pau pirudaba yadre Yamna thuna yang Sagol khudub thaduna Manai singadu thauba haukre Nongyai pung ahum lom tabada Sagol tongba Ningthaugi manai anidu Konungda thunglare Phunogi yumdagi Pau purakle haiduna Ningthaugda hangatkre Ningthaugi manakta phamalaga Wari pumba lihalam Maharani Raskanya Loina Mana thangatuna tai Phuno Thang sohore tabada Mazaibe ma Wabana Pandom longkre Babong Phonodi wa ngangbada oidaba khak ngangdabani Phatraba makhoi adu phaduna puraklaga dandi pidaba yaroi Nongandringaina makhoibu sirabasu changlabasu makhoibu sangna konung asida puruktaba yar Makhoi taret ni pan sui haibadai
Dolai yauba sagol gari aniga loinaraduna sagol lanmi kharaga aujimak chalo lambi gi matai phana lapna thiraga porakkadaban leida leiramdragana manak aduwaida khul da changladuna asokpa mi leibra hairaduna koiti thiraga porakkadaban asuk matam koina aina ningthau oiduna palakpa sidabo huran chinthi lakpa amat siyarok wadugo ngashidi ai lepak asidabu huran chinthi daku leirabako khangani dena makoi matik thokna lakna gi khangani Sagol gari aniga sagol lan mi kharaga khulai thuna jaga du yauna ba thokre ahing aduma mit kakla usindana nongan mangai bada ware ningthaugi machanupi Raskanya nong hik ngan baga mapa bung da hangatse Pabong, ai phonogi khunggang da chatningi. Haujing ma khunggang adu da chatnaba thaurang tawbiyo. ngai ko zat kriba inai singada makoi bu halak pa ngai ki batar ponosu sagolsu hidak langthak tawba yaba makoi na tawri ada sumadu gi amat wat panate inai kuntrani phu leiridna maharani ai khoina sakka unadi haibagi watan ponogi yommado ani suba konung oirabani nahaksu urabaduni Numit yung matungda manay sing yausilakle ningthawna ngaingam dana hangi kadai daku singadu bu pharak labro Iningthau makhoi ahum amadi mathwai lal manga amadi sirum narum tawre amana phibam khwai dagi pai ma khaktang di wangang ba thokini atai di wangang ba amatang amdre ningthau atai singada kaisum sangda thamjila adugo mathwaiado hingbra yengsi ningthin hidak langthak pitho aduga kara phibam phabaduna pusilo ai wa hangi Iningthau somda leijare misak ado oh masidi mamai mamit kasi phana sathina pomledana atang wina net pagi weramgan shoidana ai hayuna nakidi namin kari kawe iningthau nanaya giming konum kokje ai karigina nasindo kom ponogi sagolade punggani hotnariba ai tabak asigi luchingba maduko nano hayo iningthau nanaya gi phatraba kalakpagi wakalna tabak asibu aina pangthok jarubane iningthau phattaba tawbagi mahai ngasidi ai phangle ai nasindu sengna kom makhoi taret asina hak kunega iningthau makhoi gi kari sumaral amata leijadabane aina makhoi bu sel yamna pigani hairaduna neklubani iningthau nakhoi nipan gi manungda ahum amade mathwai mang aduga nakhoi manga khaktamak hauribani asisu ani ahum amade ingani thajat adugu yariba makhaide ai layengani karigumba pharak labasu napunsi sopa kaisum sang lenbadi tai nahak na khwaidagi chawba mara leiba misak haibaduni nangna tawbana nangna phangani phattaba tawbagi mahai phattaba phan phanglebani na phonogi punsibu amade sagolgi punsibu manghannanaba sinba mahak adudi ningthau aina tarai na khakto nahak pu aina nasadabu hana layenkhigani nakoina phangadaba dandi singadubu while sangda while laba matung leibak sinba thungna aina lauthokani masigi nupa simade tongana tham mahak ataiga kana amatagu unahanba yade yamna sekshinna tawgadaban mahak leibak asigi khwaidagi chawba huranba daku mako mahak mi hatpa ngamba
हिंसा तौब फत्रब मिसकनी हाइदना अइना सोइदनमक लाउथोकदौरिबनि लेबाक पुंजाव थिनग्रे फोनोगी वारीदा फोनोगी कोनोगी खोंचत्ता अपन पीरोबगी मी अहुम मथ्वाई मांग्रे हारिना अतैन कैसुम संग थमग्रे ये कोंदुम नलो सिंगमनी हाय मी अनि हुमसु सीगदबगी कप कप लाउरे ये सगोल मतोमतगा पानाबदा सोकपा ngaktani हाय सीरीबा दुना सगोना कावदुना हाटपनी हायनैने अदुगने फोनोगी असोकपा फारकलाबा फारिबसिंगदो फोनोगा नुंगाइनादबा माबु ममांगदा सिंगनाखिबा लेब्रा हंखिनी हायरिने मधुगी वारीदो यौरगदी ताव लेपाक पुंजा वाथोक सोइदना ओइरनिदा लेपाक अमगे निंथौना सालबा मिसक अमदबो सिंगनरबदी निंथौ मसामक्ता सिंगनबग मानैदना मखोइगी अहल लमन लोइना फारखिगनि मीगी नुंगाइबा याइफाबु उरगा कलकपा अवाबा ताबता नतना मथ्वाई फाव मांगलिदना फोनोदी करिसु लांजदबा अंगांगनि मादि मीगी फत्तनबा खंदे मीना ओइदबा nganglabsu अचुंबा ओइना हेक्ता लौबनि फोनोदा लालुबा मीदो ईश्वरना दंदी अदुम पिरकनि मी कनामता लंबी सड़कता चटपा यादे हायरगा कयादा थौना फना लंबी लमखांगदा फोनोगी सगोल लाकनबा थौरांग तौरबा करी थोकले हुजिते अदुबु इताव अवांगी कोंदुम मदुनी हायरिने करीनोने कोंदुम मदुदे फोनो यामना लुना खंजरी पोनी अंगांग अदुगी अरंग अराक ओबदगी निंथौना चानखिबदगी होंगलाइबा पुसि मरेल अदो कलोबगी दोस फंगनेदना मीगी लाइबक्ता तमलकपनी लाइबक्ता तमलमद्रगबो नुंगाइनिंगी सेंजाव पाइनिंगी हेक्ता याबदौना मखोइने खल्लिबदबो असुमना मियामना खुंजा सिंगना लेबाक अदुगी मियोय सिंगना ngangnabagi loiba naite majaibे मा रास कन्या ngahakta leitandre फोनोगी मनाक यौनिंगबना महारानीदा मसिंग खंगदना ओइनाजे मपाबुंगना फोनोगी खुंगंगदा चटलुसी हाइनबा खांग ngamdraduna महारानीना निंगथौगदा हंगले मै पाबुंग असा नुपीना ngangbada ai khangbaga ngamdri mi nongmatang oirabsu फोनोगी मनाक्ता लेंगलुरसी महारानी फोनोगी फिबम अमदि सगोल असोकपसिंग यंगनिंगबना लोइरबनी अदुबु लेपाक अमगी निंगथौ अमना फोनोगी मनाक्ता तोइना सटलुरगा फोनोगी सगोल अदुबु पामलदुना तौरिबनी हाइना किगनी खल्लदुना होइगी वाखल्लसिना खरा खजे खोक्तक चाबनीना हाय कना लेना खोय ngasi थारगा नुमित हुमनी सिगी मतुंगदा फोनोगी खुंगंगदा चटकनिको नखोइना सेम सादुना थौरांगदबने वाफम मसी ताबदा मजाइबे मा हराउजरे हंदक्ति यामना लाइन चलोइदौरी खोमी लानमी सगोल लानमी अमत्त चिथारोइदौरी चत्रिङैगी मांगोइनना अरोन पाउमी किया लेबाकी मफम खुदिंगदा कना कनाना फत्तब इहोक्सिल्लिबा करम थबक तौदोरिबा हाइना येंसिनबा खोमी लानमी कया थादोखरे निंथौगी खोंचत अदुदसो अकाइबा पिरकनी हाइबगी चिंगनाबा लेबदगी निंथौगी मनाइसिंगदा अकनबा लालों कया सिनाखरे फोनोगी ममा मपासु मसागी सोइबा खुदोंग थिबादु थोकनी हाइबा सुक्था थाजदे ममा मपाना खनरम फोनोगी सगोलगी मपालदगी अखोइना निंगथौगी कोनुंगा चा मानना युम कै साबा चाना थक्नबा इनाई सेन मयामनगा थौगल तौबसिदा कलकनबा यावरमगनी इनिंग थौसु ngasi नुमित निनी हुमनी लेरगा लेंगलकनी एदना पाउलाक्ले इनिंग थौगा महारानीगा मजाइबी मगसु पुन्ना लाकनी हाइबा पाउसु फोनो सु तारे फोनो मथ्वाई खरा चौखचे रास कन्याना वाई खरदंग हायरबदा एगी अवाबा नुंगाइतबा खरदि कोकलनी निंगथौग थुंगलरनी हाइदना फोनोगी युम इंखोल युमगी अकोइबा निंगथीना सेंगदोकपा लोइखरे लेबाक पुंबा वा वा लाउनखरे इनिंगथौना फोनोगी अनाबा हंगबा लाकदौरी निंगथौ कुइना लेबा याबगी फिबमदा
ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯈꯨꯡꯒꯪꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯣꯅꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯝꯂꯩ ꯂꯩꯈꯤꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯥꯡꯅꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯇꯥ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯄꯨꯝꯕ ꯄꯨꯡꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯅꯣꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗ ꯅꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯌꯥꯎꯔꯦ